Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alladzi an'ama 'alaina bi anwa'in ni'am a'dhamuha wa ajalluha ni'matul iman wal islam. Wassalatu wassalam ala asyrafil anam, Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh laulahu lakanat ahwaluna aqbaha minal an'am, wa ala alihi wa sahabatihi ma damatil awqat wal ayyam, amma ba'du. Ashabal ma'ahid, ashabal madaris, ashab majlis dzikir, para alim, para ulama, para romo kiyaè, ghuru ngajhi, ma' kiyaji, para ustad ustadzah, langkong-langkong ajunan sadhâjâ sasembhâ'ân sasongkemman maghârsarè ka'dinto. Para romo kiyaè bhâghus sè abdhina ampon ata'aruf otabâ sè ghi' ta' sempat ata'aruf. Sè abdhina arassa cè' cangkolangnga anyebbhut asmana para ajunan sè bângèt abdhina amoljâ'âghi. Kaèrèng sèttong du'a, ngèrèng sami-sami du'âghi. Atalallahu baqa'akum dzukhran lana walil ummah. Amin. Dâ' nèka, yu. Napa sè èpèkkèrè ampèyan, yu? Amin. Orèng adu'a dhu ta' ngoca' amin. Amin ya rabbal. Ngambulân rèng dhiyâ, ya. Atalallahu baqa'akum dzukhran lana walil ummah. Wa matta'akumullah fi sihhatin wa afiyah. Ya rabbal. Sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn, ajunan panonggul dhisa, PJ dhisa. Sapa la nyaman kaloppaè ghi' buru. Pasèrè? Hah? Kalèbun Mansur. Sè ampon mertè dhisa Panagguwan, sè bângèt abdhina amoljâ'âghi tor sadhâjâ para bhutèpon. Ajunan sè moljâ, para nyaè, para lora, nèng sadhâjâna sè hadir è malem mangkèn. Ta' loppa ajunan sadhâjâ panitia pelaksana remaja masjid, Masjid Nurul Barokah, sè ampon alampa'aghi lampa tarèka ka'dinto è malem mangkèn. Mandhâr moghâ sadhâjâ usahana para ajunan dhâddhi amal jariyah sè kapondhi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ajunan sè hadir, sadhâjâ hadirin hadirat, kaum Nahdliyin Nahdliyat, rahimana wa rahimakumullah. Asakalangkong ka Allah, asokkor ka Allah, sakonè'en kalabân lafat, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Abdhina ajunan sadhâjâ èparèngè sehat, èparèngè sempat, èparèngè tettep èbhuntel è dhâdhâ abdhina ajunan iman tor Islam, sè okoran kal-akalan dhâri jhâuna bâkto, jhâuna jhârâ' abâ' ka'dinto tarètan mon ta' kèng jhât pojhur, ta' ngèdhing jhâ' bâdâ Islam, ta' ngèdhing jhâ' bâdâ iman, jhâ' bâdâ solat, zakat, powasa. Tapè karna nè'mat dhâri Allah, sehat sempat èbhuntel kalabân iman. Moghâ-moghâ sehat sempat abdhina ajunan sadhâjâ kapondhiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mon pon sehat nèka, tarètan, sadhâjâ nè'mat sè laèn nèka noro'. Napa sè ta' noro'a mon pon èpanyaman bân Allah, èpasehat kaulâ bân sampèyan, berkat nyaman. Sadhâjâ èpanyaman. Ro'-koro' nyaman, rojhâk nyaman, sadhâjâ nyaman bilâ ampon èpasehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina ajunan bilâ la ampon sehat èpasempat, sadhâjâ ma' dhi kakanan sè jhât la napa èngghi dhâ'ârân sè nyaman. Ca' nakal saporana sobung dhâ'ârân sè ta' nyaman. Sè ta' nyaman mon kennyang. Mon lapar nyaman kakabbhi. Emba, endâ' iyâ. Abâ mon la èpasehat, yu. Èpanyaman sadhâjâ. Ko' pèndhâng, ma. Cèthagghâ pèndhâng, ma. Cakalan. Cèthagghâ kèndhuy. Cèthagghâ bikep. Iyâ, mon maso' sara tellu, kèng. Alhamdulillah. Sè nomer duwâ', shalawat salam moghâ tettep tèbâ'â dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah. Panoddhâna abdhina sareng para ajunan sè ka'dimma bâ'-abâ'ân ta' pernah tapangghi sareng Kanjeng Nabi. Bâ'-abâ'ân ka'dinto tarètan ta' pernah nyabis langsung ka Kanjeng Nabi. Kèng èparèngè iman dâ' Kanjeng Nabi. Nè'mat ka'dinto para rabu sè èsokkorè, sè èsakalangkongè, sè èrep-arep sareng bâ'-abâ'ân abdhina tor para ajunan sadhâjâ. Abâ' panèka la ta' katemmo bân Kanjeng Nabi, ta' tao kèya mè' pola bâdâ rèng nakkowan sè tatemmo bân Rasulullah. Bâdâ? Bâdâ tadâ'? Jhâ' tèdung, Kang. Orèng theng-padhettheng è bâbâ pèra' dep-keddebban. Pola sè talka jârèya. Yo, Kang. Abdhina sareng para ajunan sadhâjâ èparèngè nè'mat iman lèbât parantara Rasulullah ka'dinto. Moghâ-moghâ Rasulullah ka'dinto ngaèmbâ'â dâ' abdhina sareng para ajunan. Mandhâr moghâ abdhina sareng para ajunan èoladhâna sareng Rasulullah. Mandhâr èakowa ommat bân Rasulullah. Dhâr èkapolonga bân Rasulullah. Ya Rabbal. Pon, nèka muqaddimah. Jhâ' sakènga panca' nèka muqaddimah kembhângan nèka. Baik, saudara-saudara, jarum jam saat ini menunjukkan 3 menit berlalu dari jam 9 malam. Mbah, sampè' kol 11. Iyâ, ambura, Kang. Jhâ' la way-wayan, yâ. Para tarètan sè abdhina amoljâ'aghi, sabellunna abdhina tor-mator, abdhina bâdâ duwâ' panyo'on dâ' para ajunan. Sèttong abdhina nyo'ona sapora, sakèrana dhâggi' sè èpadâpa' abdhina ta' nyondugghâghi dâ' pangghâliyânna ajunan. Abdhina ta' amaksod wa-matowa, ta' amaksod aghuruwi, bi-lebbi nyakè'è parasaanna ajunan. Sadhâjâ sè meddhâl sè kalowar dâri abdhina, abdhina anokèl dâri ghuru bân abdhina, paghi' bertanggung jawab è ajunanna Allah, abdhina bhâkal èhèsab sareng Allah. Ghâ-moghâ hèsab abdhina ajunan èpadhâmmanga sareng Allah. Amin. Pakajâ, amin. Ya Rabbal. Nomer duwâ', sapora'aghi jhughân jur bhâsa abdhina. Dhâggi' sakèrana abdhina tor-mator, la kadhâng abhâsa, kadhâng ta' abhâsa, bhâsa tèngghi, bhâsa tengnga, kadhâng la èbuk-embughi, èyu-iyui, èka'-kaka'è, ta' napa èngghi, Ka'? Ta' arapa, yâ, Yu, yâ? Sepakat, yâ, Yu, yâ? Berarti ta' ollè ngambulân. Baik, saudara-saudara. Aduh, ya Allah, 4 mennit la. Cè' sakejjhâ'ân. Malem mangkèn ka'dinto, para rabu, abdhina sareng para ajunan ngaèmodhi peristiwa yang sangat besar, namanya peristiwa Isra Mi'raj. Sè ka'dimma carèta Isra Mi'raj ka'dinto, para rabu, masyhur. Ajunan ampon paham kadhi ponapa Rasulullah èpaalomampa sareng Allah kalabân nètènè buraq. Rasulullah ka'dinto ca' kasarra èpajhâlân dâri Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sampè' langngè' kapèng pètto' dâ' Rafraf Sidratil Muntaha, dhep-adhebbhân jun-ajunan bân Allah. Nèka mengandung makna sè sanget luar biasa. Kèng ghun kaulâ bân sampèyan sè onèng Rasulullah ketika Isra Mi'raj ca'èpon ngaollè parènta solat. Lah, ka'dinto para rabu bâdâ hal sè lebbi hebat dâri ka'dinto. Ponapa? Isra Mi'raj ka'dinto para rabu perlambang ka manossa bahwa Rasulullah ka'dinto adalah orèng sè sanget bellas. Rasulullah nèka bellas. Rasulullah nèka open. Buktèna jhâ' open. Rasulullah nèka è bâktona ngadhep dâ' Allah, neng è Sidratil Muntaha, neng è Rafraf nèka, tarètan. Rasulullah è bâktona jun-ajunan sareng Nabi Muhammad è bâktona jun-ajunan sareng Allah, napa dhâbuna Rasulullah è bâktona ngadhep dâ' Allah? Ghi' ghâruwa sè èmaos dâlem solat. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Sadhâjâ penghormatan, kabarokahan, dan bân sadhâjâ pangaromat pangladhin, thayyibatu lillah, kabhâghusân-kabhâghusân, lillahi, kaangghuy ajunan Ghustè. Dhâbuna Rasulullah. Kemudian Allah membalasnya dengan sebuah firman, dengan sebuah dhâbu, èngghi ka'dinto. Luar biasa dhâbuna Allah. Napa? Nih. Halo. Sènga' jhâ' tèdung, tarètan. Torè ngajhi ghâllu. Kaulâ yakin ampèyan nèka. Ampèyan nèka, mon kaulâ pas ngajhi nga' nèka. Yakin kaulâ nèka, ampèyan nga' nèka, nèka, Pak. Nga' nèka, terros nèka. Palèng pas nèka, "Allahumma sholli ala Muhammad." Lah, ghâruwa aghili ghâruwa, pon. Torè pèrengngaghi ghâllu. Halo. È budi, madâjâ. Halo. Kèdingngaghi. Bân ngatèla kan ko', iyâ, yu. Ah, iyâ, iyâ. Wa' bâdâ sè dâ' iyâ, wa' taghâr. Yo. Akhèrra Allah adhâbu nga' rèya, yu. Dhâbuna Allah bârâmma? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Allah pas adhâbu ngandhika nga' rèya, yu. "Assalamu alaika," kasalameddhân, alaika, tettep dâ' ka bâ'na Kanjeng Nabi. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Rahmat-rahmatta, kaberkat-kaberkatna Allah rèya èbâghiyâ ka bâ'na. Kanjeng Nabi, tarètan. Ollè ma'-lemma' dâri Allah, ollè man-nyaman dâri Allah. Bhidhâ sareng kaulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi ollè man-nyaman dâri Allah, sè èkènga'è bânnè ana', bânnè binè. Napa? Ommaddhâ. Akhirnya Nabi nèka males, adhâbu, mator Kanjeng Nabi dâ' Allah. Bârâmma dhâbuna Kanjeng Nabi? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kasalameddhân, Ghustè, moghâ-moghâ tettep bânnè ghun namong ka abdhina, tapè alaina, sadhâjâ dâri ommat-ommat abdhina. Wa ala ibadillahis sholihin, bân sadhâjâ kabulâ-kabulâna Allah sè saleh, sè bhâghus. La rowa, tarètan, Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mon ollè ma'-lemma' sè èkènga'è bânnè ana', bânnè binè, tapè ommat. Kaulâ bân sampèyan ma' di antara ommat ka binè bhâi bisa lèng-ngalèng. Mon sampèyan, halo, coba mangkèn. Jhâ' sakènga sampèyan nèka marè acara. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tarètan. Jhâ' sakènga sampèyan nèka pas molè dhi-budhi, pas bâdâ lebbina berkat, abâk rajâ. Pas panitia ngoca', "Ya' dhin bâ'na jhâ' ca'-caca'an ka sè laèn." Acaca ta' acaca? Acaca ta' acaca? Acaca ta' acaca? Abâlâ ta' abâlâ? Abâlâ ta' abâlâ? Aduh, ta' kèra abâlâ neng-enneng. Anapa? Ya, jhâ' rèng ta' bellas. Mangkana peristiwa Isra Mi'raj nèka dimaknai adalah proses bagaimana soleh pribadi bân soleh sosial. Soleh pribadi kowa bârâmma orèng nèka ajhâr èbentuk abâ'na dhâddhi orèng bhâghus secara pribadi, tapè bisa bhâghus ngajhâk kabhâghusân dâ' orèng laèn. Mangkana è dâlem sèttong katerrangan, yu, halo, Kanjeng Nabi dâri bellessa, dâri solehnya Rasulullah, anèka para rabu kan è dâlem carèta èsebbhut bahwa sabellunna èpajhâlân Isra Mi'raj, arowa dâ' emma', arowa la ma' dâ' tèmor rowa, ma' ajhâlân rowa. La molèya rowa. Ya Allah. Molè la, yu. Bâ'na tao, yu. Penceramah kalau ditinggal mentah-mentah begitu, sakitnya tuh di sini. Yâ, adâ', wa, ta' atollè, jhâ' maksa molè. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mara, jâgâ polè, sè molèya ko' molèya kèya, Pa'. Para tarètan, Rasulullah sabellunna èpamangkat, ajhâlân panèka, napa ternyata è dâlem sèttong katerrangan, Rasulullah nèka dâdâna èbeddhâ, èporak. Wa qila dâlem sèttong katerrangan, bânnè kèng dâdâna Rasulullah, atèna Rasulullah nèka èsoccè'è, karna atèna Rasulullah ka'dinto pajhât ampon soccè. Bârâmma? Dhâbuna Buya Said Muhammad sè èdhâbuwâghi dâ' sala sèttong morèdda, Kè Madkur, Kè Madkur acarèta dâ' abdhina bahwa beliau mengatakan, ca'èpon, bahwa dâdâna Kanjeng Nabi sè èbeddhâ sabellunna mangkat Isra Mi'raj, ka'dinto nokto hitam adalah hazzun minasy syaiton. Artèna bârâmma? Dâri bellâssa Kanjeng Nabi, dâri sanget nèserra Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi rè nèserran, yu, ta' pegghellân, yu. Kanjeng Nabi nèka tarètan dâri sanget bellâssa, mon nokto hitam sè bâdâ è dâdâna Rasulullah nèka ta' èpondhut, maka jhâktèna bânnè ghun kaulâ bân sampèyan nyajhâk maso' sowarghâ, makè Iblis pastè èduwâ'âghi kaangghuy maso' sowarghâna Allah. Rowa tarètan Kanjeng, dhâr bâdâ'â manfaata. Dhâr ngartèya. Ya Rabbal, paham èngghi, paham èngghi? Ghânèka tarètan. Mangkana manossa nèka, manossa nèka unik tarètan. Manossa ka'dinto cem-macem. Kasolehan, kabhâghusânna, kan sè jelas kaulâ bân sampèyan, engko' bân bâ'na rèya, yu, ghulâ bân sampèyan nèka, Kang, kan terro dhâddhi orèng bhâghus? Betul? Arowa la bâdâ sè nyongko è budi. La ta' kowat. Ghi kaulâ ongghuna paham, Ka'. Ampèyan nèka berrâ' lako, Ka'. Enten laèn kaulâ, sala berrâ' lako, ampèyan nèka ghi' ghighiri bân madhâjâ. Laèn potonganna ampèyan nèka. Saporana ampèyan ta' ollè ngambulân. Kaulâ onèng nèka ampèyan. Sapora. Paddhâng ka kaulâ nèka. Bâ ta' kèra, bâ ta' parcajâ ampèyan. Anèka paddhâng ka kaulâ. Bâ ta' bâbânnè maksodda, wa, Kang. Bâ, bânnè kèng wali, "Al-wujuhu maraya tudhiru asraral baraya." Bahwa mowa nèka kaca bisa mapaddhâng atèna orèng. Bâ, mara ètebbhâghâ bân ko' sè lagghu èghighiri binèna, mara. San-mèsan, mara. Arèya la pangajiân, arèya, sekaligus debus jâ' mora. Ghâllu, ghâllu, iyâ enjâ' saporana, Kang, ghâjâ' ka pèra'. Ghâjâ', enta' sanèka ampèyan nèka. Para tarètan. Apa rowa jâ'ân? Ma' katon bhendher tang tebbhâghân, ya. Para tarètan, dhâddhi manossa ka'dinto lakar unik. Manossa nèka unik. La mangkana è dhâlem kaodi'ân kaulâ bân sampèyan, manossa nèka bâdâ lakar jhât anthè. Bân carèta nèka, tarètan, ta' nèng tebbhâk lakar manossa panèka. Lambâ' nèka bâdâ manossa anthè bân Rasulullah. Èkapolong bân Rasulullah, mènta du'a ka Rasulullah, akrab bân Rasulullah. Tapè è budi arè ternyata orèng ka'dinto dârâka dâ' Rasulullah, ta' atoro' parèntana Rasulullah, sampè' panèka mongkèr dâri parènta-parèntana Allah. Bâdâ, bâdâ. Lambâ' nèka tarètan bâdâ orèng nyamana sèra? Sa'labâ. Sapa, yu? Tao ka Sa'labâ bân, yu? Yo? Yo. Yo. Madâ iyâ, yu. Sa'labâ rèya, yu, sahabat Rasulullah. Èkapolong bân Rasulullah rèn-arèn, rè-bânarèna, mon abhâjâng Sa'labâ rèya, yu, aberjamaah, kèng marè berjamaah ta' awirid, kana langsung molè mangkat. Sampè' Rasulullah atanya, "Arapa Sa'labâ roma ta' kata dântos kana, ta' dântos du'a kana?" Apa yang terjadi setelah ditanya? Ternyata Sa'labâ rèya, yu, palèng mèskènna orèng, mon abhâjâng kalambhina ghântèyan bân binèna. Paham, yu? Sampè' mènta du'a ka Rasulullah, èdu'aaghi bân Rasulullah, akhèrra Sa'labâ ngobu embi' terros, embi'na la palala, yu, pas dhi-budhina lako bânnya' embi'na, dhâddhi orèng kaya. Apa dhi-budhina? Bo. Ta' endâ' majâr zakat. La menentang ka Rasulullah. Tongghâl embi' bân sapè mon ghi'ân koros, yu, sabellunna èpakanè, dhu, dhujân, bilâ lempo nyodhuk. Iyâ nga' rowa manossa. Tapè bâdâ manossa rèya, yu, mon can akal. Ta' maso'a ka sowarghâ sakalè katon, bowa ma' entar ka sowarghâ. Maso' Islam mangghâna ètola'a. Sapa jârèya? Lambâ' bâdâ. Bâdâ. Bâdâ orèng ngamoso dâ' Rasulullah, peggel ka Kanjeng Nabi. Sampè' nyèdhânè majhâdi'in Kanjeng Nabi Sayyid Hamzah. Sapa orèng jârèya? Iyâ arèya Wahsy. Lambâ' rè bâdâ orèng nyamana Wahsy. È bâkto paperrangan Uhud, Wahsy rèya apa, yu? Nyèdhânè majhâdi'in Rasulullah sè kasambhât Sayyidina Hamzah. Mon ghun urusanna perrang matè, siap, tang, teng, cek, matè. La biyasa, arèya, yu, Sayyidina Hamzah èpatè'è ghâllu, bahasa kasar arèya, èpatè'è bârâmma, yu, tabu'na èporak, atèna rè èkala', èsebbit, marè jârèya pas ghi' èkaèl, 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 puh, èsembhurraghi, yu. Bâ, iyâ biyasa, yu, jhâ' rèng kodhu ghenna' bân aktingnga, yu. Èrè kan ghâmpang acarama apa? Endâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah rèya peggel. Bâ, bânnè ta' peggel bâkto jârèya. Coma apa? La rèya maksoddhâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung ètegghur bân Allah. Ternyata napa? Wahsy è budina lako, ternyata maso' Islam bân dhâddhi tabing dhâdhâna Rasulullah. Para tan-tarètan sè bângèt abdhina amoljâ'âghi, nèka makna dhâri Isra Mi'raj yang dipahami bukan hanya sekedar kadhi ponapa Rasulullah ngaollè parènta solat sè asalla 50 bâr-tabârân bân Allah sampè' dhâddhi lèma ka. Bânnè ghun lo-malolo ghânèka, tapè makna yang sangat dalam bahwa è bulân Rejjeb Isra Mi'raj ka'dinto mengandung pelajaran bârâmma kadhi ponapa bellâssa Kanjeng Nabi. Nabi nèka bellas ongghu, tarètan. Proses menjadi orang saleh. Lah, nèka sè kodhu ètoro'. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka terro dhâddhiyâ orèng saleh, orèng sè teppa'. Bârâmma carana dhâddhi orèng sè teppa'? Maka ulama nèka adhâbu, "Arba'atun min a'malis shalihin." Untuk lebih jelasnya, ada empat pekerjaan yang itu semua mon anyama orèng saleh, pastè ta' kèra ajhâuwi dhâri empa' kalakowan ghânèka. Untuk lebih jelasnya, yuk kita ikuti sebagaimana berikut ini. Ceng, ceng, ceng. Iyâ, bâ'na, yu. Jhâ' ghuna ghellâ', yu, ta' osa ngontal bodrek. Mon ta' èpadâ iyâ, bâ'na, yu, rèng arèya metode, yu. Bâ'na jhâ' ongghuwân, yu. Mella iyâ, ko'? Iyâ. Mangkana kèyaè-kèyaè arowa kan, iyâ, cem-macem kèyaè. Bân kèyaè rèya è dhâlem hal madâpa' da'wa-da'wa jhâk-ngajhâk kaangghuy bâ'na rèya, yu, cem-macem. Bâdâ sè hahaha hihihi, bâdâ sè ngajhâk molar. Iyâ rowa cem-macem. Iyâ enjâ', bâdâ dalilla ghi', bah. Jârèya bâdâ dalilla kabbhi. Bahwa Allah rè jhât andi' kabulâ, jân. "Yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah." Allah rè andi' kabulâ, arèya mon aghellâ', hahaha, dâ' iyâ. Adâ' remma min sa'ati rahmatillah, karna asakalangkong dâ' rahmatta Allah. Tapè bâdâ yabkuna sirron, mon nangès lèng-ngalèng, lèng-ngalèng, anapa? Khaufan min adzabi iqabih, karna tako' dâ' sèksana Allah. Pon, mangkana abâli dâ' pangajiân, torè, kalabân singkat cerita, bâdâ empa' kalakowan sè èpadâpa'a malem mangkèn dâ' para ajunan sè dhâddhi lakona orèng saleh, sè ka'dinto baik orèng saleh ka'dinto sebagai petani, orèng kènè', tokang papèca'an, sèrana pon sampè' kellassa para kèyaè, ta' kèra leppas dhâri sè pa'-empa' nèka. Terro onènga? Terro onènga? Yuk kita ikuti sebagaimana berikut ini. Ceng, ceng, ceng. Iyâ, jhâ' dhosa dâ' iyâ, Kang. Èkèr-pèkkèr ca'na kaulâ nèka segghut èli-bâli bân kaulâ. La dhâri bhâjrâna sampèyan, tarètan. Sampèyan nèka bhâjjhrâ ètèmbhâng kaulâ mangkèn. Asli. Ampèyan bhâjjhrâ, tarètan. Abâ ma' ta' matora bhâjjhrâ. Ampèyan nèka ta' osa lowang napa, ta' osa bhândhâ, ta' osa napa. Pokok la hadir è tempat mangkèn, dâ' ka sèttong tempat sè èkasèt-kessèt bân malaèkat, "Hadzihi raudhatun min riyadil jannah, ala farta'uha," dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon bâdâ kebbhunan sowarghâ jârèya bân ambu, neng-enneng, toju', kèdingngaghi. Apa kebbhunan sowarghâ? Majelis taklim, hilaqudz dzikri, majelis dzikir. Molaè ghellâ' kan? Molaè dâri shalawat, bâdâ Fatihah. Samangkèn nèka bâdâ pangajiânna nèka. Ampèyan nèka bhâjjhrâ. Bânjâ ongghuwân, ma' èngghi nènga' cora' ngoso' bân yu. Yo. Bâ iyâ, yo. Ampèyan nèka bhâjjhrâ, tarètan. Bâ iyâ enjâ', yu, maksoddhâ sarong rènyang ko', yu. Bâ, maksoddhâ ajâm tako' peddhâng, yu. Ngarè, ayu. Sampèyan nèka sadhâjâ nèka bhâjjhrâ. Ampèyan nèka ka' bhâjjhrâ, ampèyan bu' bhâjjhrâ. Hadir ka tempat ka'dinto, la cokop, la toju', la tengnga panyaman, bâdâ rèng aghellâ' noro' aghellâ', bâdâ bhâreng akopa' marè noro' akopa' kèya. Anapa dhâbuna Rasulullah? Tong, rahmatta Allah toron, palèman dâri tempat ka'dinto, "Qumu maghfuran lakum," èsapora dhusana sampèyan. Amin. Acora' ta' parcajâ sampèyan nèka. Mon sampèyan nèka bhâjjhrâ, Bu', ta' osa lowang, berkat padâ bâdâ. Iyâ, iyâ mon polana makè engko' insyaallah padâ kèya ra ollè berkat. Kèng urusan rajâ kènè', ya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bâ, ya ghâllu ra, masa èpapadâ'â sè abhândhâ aghellâ' bân acaca para' satengnga jam rèya. Ghâllu, ghâllu. Adhu, akopa', akopa' sè talka jâ. Bâ, mon bân kan ta' salowang apa, yu, ghâllu ra. Ahahahaha, molè ka Ju Tèmor, èbukka' berkat èkakan. Marè. Kèng mon sè acarama, yu. Arè, arè, Imam Sutaji rè, èhèsab, yu. Ghân mangkat dâri compo', yu. Bo, malaèkat abhenthak, yu. Hei, Imam Sutaji. Ghâllu, na. Bâ'na mangkat acarama ka nagghuwân, sènga' mè' ta' èhlas, sènga' mè' sombong, sènga' mè' ojub, sènga' mè' riya'. Wah, berrâ' ta' berrâ'? Berrâ' ta' berrâ'? Malarat ta' malarat? Nyamanan kaulâ na sampèyan? Sapa ngoca' sampèyan, jâ? Nyamanan kaulâ napa sampèyan? Ya, mara ghântè. Orèng apa rèng dhiyâ rèya? Tos lo. Tos lo. Yo. Ka', ampèyan nèka ma' pas ngoca' nyamanan kaulâ, anapa torè? Nyaot. Hah? Ollè amplop. Dâ' emma sopir, biluk motor jiyâ, Lè', molèya, Lè'. Orèng dhiyâ rèya ma' bâdâ kèyaè nyo-nyonyo. Abhânta ghi' ollè ta' dâpa'. Ghu' ongghu la sè pèssèna nongghu rèng dhiyâ rèya. Ma' bâdâ, wa. Jhâ' rèng ghi' tadâ' rèng adâ' apa, adâ' apa la ngoca' ollè amplop. Ya' ghi' ta' ollè apa la engko' èfitna. Dâr salameddhâ bân, yo. Dâr sèhaddhâ kabbhi. Dâr sèhaddhâ. Iyâ, parèksa pècet sambi. Jhâ' ghun amin malolo. Para tarètan sè bângèt abdhina amoljâ'aghi. Mon bâ'na bhâjjhrâ, yu. Pon, abâli dâ' pangajiân. Ghânèka ghâjâ'ân, tarètan. Kaulâ bân sampèyan nèka, mon terro dhâddhi orèng soleh, maka empa' kalakowan nèka kodhu lakonè. Ta' bisa sasèttong, ngallè ka sèttongnga, ngallè ka sèttongnga. Kalakowanna orèng soleh nèka napa? Tong, arba'atun min a'malis sholihin. Dhâbuna ulama, bâdâ empa' kalakowan termasuk lakona orèng soleh. Nomer sèttong, at-ta'limu wat-ta'allumi. Orèng soleh nèka pastè lakona ngajhâr. Mon ta' bisa ngajhâr, ajhâr. Paham? Maka jangan pernah berhenti, ajunan. Nyaot è bâbâ, "Ngajhârâ ka'emma kaè jhâ' kaulâ bânnè ustad." Ghâllu, na. Endâ' iyâ. Kaulâ sibuk, Kè, alako, Kè, ta' bisa ngajhâr. Bâh, iyâ ajhâr. Bârâmma ajhâr? Èntara ka sakola'an, Kè. Bâh, bânnè, bânnè èntara ka sakola'an, tapè dâ' remma bâdâ pangajiân, hadir. Kèdingngaghi, mon kèyaè jhâ' nyo-nyonyo. Oh, kèyaè la ètudu la ollè bân sarombân, ollè amplop, ollè apa, ya. Bahaya rèng dhiyâ, ya. Ter salameddhâ bân yu kabbhi, Kakang. Mon ta' bisa ajhâr, ngajhâr. Ta' bisa, Kè, kaulâ pon ta' sempat è pangajiân ka tondhu'. Ah, bâdâ merduwâ' polè. Napa mon ta' bisa sampèyan merduwâ'? Dhâbuna para ulama, salaènna dâri at-ta'limu wat ta'lim, nomer duwâ' èngghi ka'dinto para rabu, apa? Al-ibadah kadzikri wa ghairi. Mon sampèyan ta' bisa ngajhâr, ta' bisa ajhâr, maka sè nomer duwâ', sampèyan kodhu ibâdâ jhâ' bâng-tobâng. Ibâdâ nèka bânnè lo-malolo bhâjâng, Pa'. Mon bhâjâng nèka kan muwaqqat, bâdâ bâktona. Napa? Kadzikri, adhikkèr. Napa sè èkadhikkèra? Iyâ kanna', iyâ kanna'. Bânnè. Maca sholawat. Buh, kaso, Kè, kaulâ maca sholawat malolo, Kè. Bâ, iyâ jhâ' maca Syaraful Anam, tarètan. Jhâ' maca Ya Nabi. Bâdâ sholawat nèka pangghâmpang. Sholawat napa? Sholawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. La pas anu, dè, kan satèya osom anu rowa, Kang. Nga' rèya rowa, Kang. Arè, arè, rè, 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 apa rèya? Iyâ, ghu'-ghângghu' dâri sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bahkan luar biasa rowa, Ka'. Boh, khasiat rèng ghâllu ra, mon khasiat ta' rèng bâ katon enga' rèng bârâmma, enga' dhukon katon. Hikmana sholawat nèka bânnya'. Di antarana, orèng maca sholawat nèka can mon maca 1000, orèng ghânèka ta' bhâkal matè, kecuali èpapaddhâng kennengnganna sowarghâ. Sanggup ta' sanggup? Aduh, duda mara. Ya, mayu la ta' arapa, ta' kellar dâri 1000, bâdâ polè. Mon kellar maca 100 saarè samalem, apa? Hajhâddhâ ètarèma èkabbhuli bân Allah, 70 èbâghi neng akhèrat, 30 èbâghi dhunnya. Sanggup ta' sanggup? Aduh. Ka Sorbhâjâ nompa' parao. Parcajâ mon sè ta' tao. È attas parao ngakan leppet. Ya, mon sè tao, akèpèk. Bis kowat campor susu. Ta' kowat, su. Para tarètan sè abdhina moljâ'aghi, maka sampèyan mon ta' bisa ngajhâr-ajhâr, ya ibâdâ torè adhikkèr. Nèka jhâ' ghâ'-pegghâ'i. Ongghu ta' bisa, Kè, kaulâ, Kè. Bâbârâmma mon ta' bisa polè? Bâdâ polè sè nomer tello'. Pastè mon orèng soleh nèka ghânèka pon lakona. Napa sè nomer tello'? Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, idkhalus surur fi qalbil mu'min, au fi qulubil mu'minin. Mon sampèyan ngajhâr-ajhâr ta' bisa, ibâdâ la colla', ngallè ka sèttongnga, minimal abâ' nèka idkhalus surur fi qalbil mu'min, èngghi ka'dinto majembhâr orèng mu'min. Jhâ' ghâbâyân salekko sampèyan. Orèng-orèng soleh nèka tarètan rè-bânarèna, bârâmma tatangghâ tan-tarètan sè bhunga'a, bânnè aghâbây salekko. Endâ' iyâ. Mon polana mangkèn osom orèng salekko. Iyâ rowa kan? Jhâ' nya'-tanya'an. Engko' jhâu. Ah, iyâ kan, aghellâ' kabbhi, Ka'. Waduh, rèpot, Ka', mon pon nga' ghânèka, Ka'. Nèka tarètan. Mangkana kaulâ mator nèka, sè nomer tello' sampèyan kodhu idkhalus surur fi qulubil mu'minin. Aghâbây kabhâghusân sopajâ orèng mukmin bhâlâ tangghâ tarètan lowar dâlem sè jhâu sè semma' bisa'a jembhâr. Nyaot è bâbâ, "Dhu, ma' entar majembhâr tatangghâ, Kè, jhâ' dhi'-dhibi' sarebbek. Jhâ' engko' ghuna bâlâ bhâi. Ko' ghuna." Bâdâ nga' ghânèka ghi, bâdâ. "Engko' ghuna ghâbâlâ, ko' ghuna bâlâ," èkowa. Iyâ, rammè neng è Facebook, è WhatsApp napa ngonjhum nga' ghânèka. Lho, kaulâ bân sampèyan jhâ' nga' ghânèka, Ka'. Urusan sarebbek padâ bhâi, Ka'. Bânnè ghun sampèyan, Ka'. Terutama bilâ ècapo' madhâjâ jârèya, Ka'. Bâ, atolè adâ' budi ampèyan. Sèra ghânèka è budi? Bâ, bânnè budina ampèyan. È madhâjâ, di balik tabir kepalsuan jârèya, Ka'. Pas abâs ghânèka ampo maserbegghân. Bâ, iyâ ta' ollè ngampol bâ'na, yu, ta' ollè ngampol bâ'na, yu. Enjâ', enjâ'. Ngampolâ enjâ' bâ'na. Mon sakèra ngampolâ engko' tako' yambâ', tarètan. Mon sakèrana yambâ', enjâ' ko' ta' molèya ngènebbhâ ko'. Bâ, iyâ enjâ', tarètan. Mon kaulâ pas yambâ' règhi', iyâ ta' osa bellè dâri laddhing kaulâ sè matèya. Èkampaè bânnè, èkalèmaè bânnè yu matè kaulâ. Bârâmma? Kaduwâ negghu' soko, kaduwâ negghu' tanang, kasorang aghâlicek. Matè mèsem kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, yu? Maka sampèyan kodhu napa? Sè nomer tello', idkhalus surur fi qulubil mu'minin. Sè nomer empa' dâ' remma. Karna kaulâ dâ' remma kè ta' bisa majembhâr tatangghâ. Ya, mon ta' bisa majembhâr, minimal jangan pernah menyakiti. Makanya hidup itu memang tak semudah yang kita pikirkan, walaupun tak sesulit yang kita bayangkan. Memang semuanya penuh dengan semua sè bâdâ neng è odi' nèka kadhâng nyerebbheghi. Tapi sadarlah, saudara-saudara, gembok tak pernah terkunci, begitupun dengan hidup, pasti ada solusi. Ya, mangkana odi' nèka, tarètan, pintar tak membodohi, cerdas tak menggurui, cepat tak mendahului, dan tajam tak melukai. Sekali-kali tepuk tangan dâ' iyâ. Èrè kan ghâmpang acara apa? Orèng theng-pathetthengan kan pèra' dâ' iyâ. Dâr salamet sampèyan. Ya Rabbal. Para tan-tarètan sè bângèt abdhina molja'aghi. Pon, ghânèka. Ta' bisa ajhâr-ngajhâr, ta' bisa ampèyan nèka. Napa merduwâ? Lo, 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 ècobâ'â bân ko'. Arèya mon ngajhâr santrè towa kan cèddhâ iyâ. Yo, apa ca'na mon terro dhâddhiyâ abâ' rèya orèng soleh, kalakowanna orèng soleh bâdâ bârâmpa, yu? Neng-neng, Ka'. Ampèyan kan kanca kaulâ, Ka'. Mon ampèyan pastè dinas, Ka'. Enga' pagghun mon ampèyan. Sè è budi. Yo, nomer sèttong apa? Bagus. Nomer dua. Hah? Tello'. Ye, ye, ye. Mabhunga orèng mo. Nomer empa'. Oh, kita èjellassaghi. Sè nomer empa' ampèyan mon ta' bisa, tarètan, anapa? Dhâbuna ulama, lakona rèng soleh, ngajhâr, ajhâr ta' bisa, adikkèr la ta' bisa, mabhunga rèng mukmin ta' bisa. Napa? Al-kasbu, alako. Iyâ, nyarè kasab. Ghânèka, halo. Sampèyan nèka, Ka', nyarè kasab, rè-bân arè alako. Anèka kalakowanna orèng soleh, Ka'. Karna bâdâ kalakowan dhusa, sè dhusa ka'dinto ta' cokop èistighfarè kaulâ bân sampèyan. Sampèyan bân arè ghâlâ makomo', "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah." Ampèyan makomo' maca istighfar, ta' kèra èsapora ampèyan. Anapa? Torot binèna ghânèka pajhâ' pakanè ampèyan. Maka ngaberrâ' ana', ngaberrâ' binè, keluarga, makanè keluarga, nyarè pan-ponapan sè bisa dhâddhi dhâ'ârra keluarga, ghun tako' binè bân ana' adhâ'âr bhârâng sè haram, bhârâng-bhârâng sè ta' halal, maka ghânèka tamaso' dhusa sè èsapora kalabân rèkongnga abâ' nyarè pakanna ana' bân nèka. Ampèyan nèka rajâ ghânjhârânna, Kang. Ta' mon bâ'ân, yu. Orèng lakè' rèya, yu, poko'en, yu, mellas malolo, yu. Mon bâ'ân jâ-mamanja. Rèng lakè' nèka molaè rè odi' èghighiri malolo, Ka'. Molaè rè odi' sampè' ka matèn mon ta' bhâjrâ, èghighiri malolo. Bâ, ma' ta' parcajâ bâ'ân, yu? Ya, mara. Ghân ghi' kènè', apa can bâ'ân? Èghighiri eppa' bân embu'. Mangkat ka sakola'an, èghighiri ghuru. Rajâ sakonè' abinè, èghighiri binèn. Matè, èghighiri malaèkat, wa, Kang. Yâ rowa rèng lakè' serba rèpot. Mon bâ'ân, Yu, bo, serba nyaman, Yu. Apa-apa tinggal ghun nye, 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 nye. Berrâ' dhâddhi rèng lakè' nèka, tarètan. Mangkana sampèyan alako nèka bâgiyân dhâri ngaèmbâ ana' poto, ghânèka sè bhâkal dhâddhi dheng-tandhengnga apoy naraka. Alako sampèyan, Kang, ta' napa. Alako pakodhu pacakang nyarè jhâlân hal sè teppa'. Mandhârân bâdâ'â manfaata. Paham, ghi? Paham, ghi? Napa sè nomer empa'? Al-kasbu, nyarè kalakowan sè bisa dhâddhi kasabbhâ ana' bân binè. Nèka kalakowanna orèng-orèng soleh. Kèng ghun dhâlem odi' nèka, Ka', kadhâng, yâ nyamana la rèng alako, ta' iyâ, Ka'? Yâ, cem-macem. Duwâ' toro' acacana tatangghâ, yâ. Jhâ' la lako. Apa polè jârèya bâgiyân binè'an. Jhâ' rèng jhât è dhunnya rèya bâdâ tatello' dhâddhi cobâ. Halo? Halo? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, Buk, bâdâ tatello' dhâddhi cobâ, yu. Apa cobâna odi' rèya? Bâ'na tao, bâ'na, aslina. Apa itu sè tello'? Nomer sèttong, harta, tahta, dan wanita. Itu adalah cuba dalam kehidupan kita. Bâjâ cobâ maksodda, yu. Tapè rèya mon sala ghâlidhungnga, mon teppa' enjâ'. Harta, wah, dhâddhi cobâ. Ta' sakonè' orèng atokar gara-gara harta. Orèng binè' jânggâl ka lakè' gara-gara harta. Mangkana rèng binè' pas dhâddhi cobâ sè nomer duwâ', harta, wanita, saporana yu bân ta' ollè ngoso'. Ma' nè-bânnè kèyaè jârèya, ma' binè'an pas èangghep cobâ. Bâ, iyâ enjâ' bânnè, iyâ enjâ' èjellassaghi, yâ, yu. Bâ'na makè dhâddhi cobâ rèya engko', buh, bâ' engko', ya, ya, dua jempol buat kamu. Bâ rèng lakè' mon tadâ' rèng binè', tarètan, bu ta' bisa, tarètan. Orèng binè' nèka hebat. Wah, mon tadâ' rèng binè' ampèyan. Orèng binè' nèka adalah makhluk Allah sè luar biasa, sè bisa ngobâ bâbâtekka rèng lakè'. Wah, mon ècapo' binè'an ampèyan, pabhâghusè rèng sè lakè', tapè sè binè' tarbis. Ta' maèn, jâ', guys, ta' maèn. Ta' bisa. Kabbhiyâghi solèna orèng lakè', kèng sè binè' ta' maèn, na' poto hilang dari sejarah. Kèng kabbhiyâghi parosakèn rèng lakè', sè binè' èjâb. Pagghun, guys, pagghun. Dhâddhi, orèng panèka, mon sè lakè' ta' bhâghus, sè binè' bhâghus, insyaallah na' poto kaulâ bân sampèyan pagghun bhâghus. Amin. Bâdâ contona, kè? Bâdâ. Bâdâ. Sapa? Boh. Ampèyan kennal sahabat Alqamah? Halo? Halo? Onèng ka Alqamah sampèyan? Alqamah nèka sahabat Rasulullah. Hebat, ibadana mapan, ngajhi Qur'anna, ibadana tahajjudda, powasana, essep. Kèng gara-gara sè binè' sè talka, macangkolang dâ' ka rèng seppo binè'en, adâ' pamatèna. Sè matèya, yu, ta' dhuli matè, yu. Wah, iyâ kan kodhu ghenna' bân aktingnga, bâ'na ta' rèng ghuna bhândhâ kak, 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 dâ' iyâ. Jhâ' rèpot acara manèka, tarètan. Yu serius dulu. Ta' bhâghus. Napa polè pas kaulâ pas kasar acara manèka. Wailul lil musallin. Alladzina hum fi salatihim sahun. Sampèyan nèka maso' naraka. Mon ta' abhâjâng, abhâjâng kèngan ta' hoso', sampèyan ènthèng ka bhâjâng maso' naraka. Iyâ, mon apa pidato nga' nèka, iyâ, molè sè budi ngoca' majhâdhi' ka panakana. Molèya kadâ', kocong. Apa, Nom? Kerrèng dâllu ladhina, ra, Cong, makè abhâjâng ko' maso' naraka, can kèyaè. Iyâ, rowa. Acara mambek ressem sakonè' bâk èghâjâ'i, pas ngoca' sè budi embuk molè. Molèya kadâ' ko', Bhing. Dâ' emma' abi' ressem dâllu kèyaè, iyâ. Ta' nemmo seddheng mon kadhika nèko. Anèka napa nèka? Sakaratul maut. Sè anyama Alqomah nèka ta' dhuli matè, tarètan. Anapa? Iyâ rowa ghârâ-ghârâ sè binè'. Jhângghâl ka rèng seppo binè', aberri'â pèssè ghi' lèng-ngalèng, tako' ka sè binè'. Huh, bâdâ enjâ' è dhiyâ rèya? Nang-ennang, ko' ta' atanya ka bâ'ân, ko' atanya ka kanca rèya. Halo, Ka', bâdâ enjâ' rèng binè' ngarèya, Ka'? Bâdâ tadâ'? Ongghuna, Ka'. Ènto lo sè laèn, pajhujhur, pajhujhur. Bâdâ tadâ'? Katon bâdâ ju'-oju'ân ya ngoca' ayo, kèng pamolèna tako' èghumèr bi' bânnya'an, yu. Bâdâ tadâ'? Alhamdulillah. Tadâ' nèka bâdâ duwâ' macem, bâdâ tadâ' jhât kosong, bâdâ tadâ' bhidhâna, tarètan. Sè bânnya' nèka neng è tèmor, è tèmor jhâu, jhâu. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa? Sèdhâna nèka bân Rasulullah sampè' Rasulullah adhâbu, "Mon dâ' iyâ èobbhârâ bân ko' sè anyama Alqomah rèya." Bâjâ ta' dhuli matè. Akhèrra, "Konè'è nembu'en." Èkonè'è, iyâ jhâ' lambu', tarètan. "Èngghi Rasulullah, sala apa ana'na rèya ma' sampè' dâ' iyâ?" "Èngghi ghârâ-ghârâ binèna sè talka ghâdhiyâ madhârâka ka abdhina Rasulullah." Akhèrra, "Èsapora enjâ' rèya?" "Èngghi sapora." Akhèrra pas napa? Matè wah dâ' nèka. Wah mèsem. Alhamdulillah. Nèka, tarètan. Dhâr salameddhâ sampèyan. Artèna napa? Cakep-cakepna orèng lakè', mangkana rèng binè' nèka termasuk makhluk sè luar biasa, makhluk sè pernah mendebat Rasulullah. Iyâ orèng binè' jârèya. Mangkana rèng lakè' bhâghus, la mapan kabbhi, kèng mon sè binè' ta' èjâb, dhu, berrâ', bro, berrâ', bro, berrâ'. Kèng parosakèn orèng lakè', sè binè' orèng mapan, luar biasa, na' poto pagghun bâdâ bâca'anna. Apakah ada contohnya? Ada. Yuk kita ikuti ceritanya sebagaimana berikut ini. Ceng, ceng, ceng. Ndak iyâ. Ambo bân yo. Dâpa' ka bengkona bân ètanya'aghi, "Dâ' remma pangajiân malemma?" "Lebur." "Essèna bârâmma?" "Ta' tao kèya, ko'." Palèng ghun dâ' iyâ, pas essèna. "Dâ' remma jân, yâ?" "Pokokna essèna." "Ndak iyâ." Lesso, ko'. Jârèya ta' rèng Songennep Tèmor, yo. Jârèya carètana nga' rèya, yo. Mon rèng Tèmor, tang-bâtang, dhâbuna Pak Zawawi Imron. Arèya bilâ pangajiân, terutama ka'-kaka' rèya. Sè biyasa marung, ghu-lagghu rowa. Aro ka bârung jhung lagghuwân, ngèbâ roko'. Ètanya'aghi bân kancana. Kan mon rèng Tèmor ta' padâ pabhântana, yu. Kan nga' rèya, yu. "Bâ, ghâdhiyâ malemma hadir ka pangajiân." Nyaot sèttongnga, "Boh, jhâ' bulâ katowana pangajiân, neng adâ'." "Bârâmma essèna?" "Ta' tao kèya bulâ." "Bâ, mon dhika?" "Bâ, jhâ' bulâ dhika, neng adâ' mon bulâ." "Bârâmma essèna?" "Bâ, dhika tao kalawa'an rukun pamili." "Bânggi bârâmma maksodda?" "Abâ, alocowan bân ghâdhiyâ. Pokokna taon dâteng onjhâng polè." "Maksodda napa, Kèyaè, èangghep kentrung?" Sè talka jârèya. Dhâr salameddhâ kabbhi. Para tarètan sè abdhina molja'aghi. Pon, bâdâ'â orèng binè'en bhâghus, sè lakè' ta' bhâghus, akhèrra dhâddhi bhâghus. Bâdâ. Serrèng èlang-ulang carèta nèka bân kaulâ. Para kèyaè jarang mengungkap ka'dinto karna aslina tako' cangkolang. Su'ul adab. Napa? Yo. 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 Buk. Assalamualaikum. Ngarèya, Buk. Rasulullah rèya, Buk, andi' tello' manto, Buk. Mantona Rasulullah sè partama rèya, Buk, alèm soghi. Lah, sapa jârèya? Sayyidina Utsman. Ngabin Siti Ruqayyah bân Ummi Kulsum. Bâdâ mantona Rasulullah rèya alèm, kèng ta' soghi. Iyâ enjâ'. Sè can Kè Musleh tora bânnè dhing-bhândhing. Rasulullah ta' dhing-bhândhing mantona. Iyâ enjâ', è dinna' kan tadâ' dhing-bhândhing manto, kan tadâ'. Sè bâdâ è dissa' è tèmor. Jhâu. Bârâmma? Bâh, ètanya'aghi bân tarètanna. Tong-ontongnga bâ'ân, Buk, andi' manto alèm, Buk? Pas nyaot. Iyâ, ca'na, Lè', alèm. Boh, kètapa, Buk, alèm mantona bâ'ân, Buk? Alèm. Dhu jhâ' kètab, Lè', dhu pas ngakan kètab dâ' iyâ. Bâdâ tadâ' è dinna' rèya? Ya Allah, bâdâ ongghu. Allahu Akbar. Bâdâ tadâ'? Pangoca'. Bâ iyâ kèng dâ' remma, Buk, kan la pojhur bâ'na andi' manto alèm. Iyâ mon ka alèmma, Lè', dhu sapa, Lè'? Dhu masa, Lè', akabin, Lè', pas ta' katadâ' remma kana, Lè', pas ghun akabin coma. Bâh, iyâ dâ' remma, Buk? Iyâ rowa, Lè', masa mon akabin pas ta' katemmo ta' katari tengnga talon, Lè'? Maksodda, iyâ pas ta' katemmo èbâlèncak lamari bân on-so'on, Lè'. Bâdâ tadâ' nga' rèya? Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Alhamdulillah, ya Allah, abdhina ta' abinè ka nagghuwân, ya Allah. Engko' abinè ta' ngèbâ apa kèya, yu. Coma ngèbâ songghok, songghok cinta. Dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Iyâ, bân ngèbâ mano', yu. Ter salamet kabbhi, yu. Pon. Para tarètan sè abdhina molja'aghi. Mantona Rasulullah, Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, sip. Rasulullah padâ andi' manto, yu. Saporana, tarètan. Semmo katon ta' nyaman acarèta nèka. Bâh, Rasulullah andi' manto ta' èjâb kèya. Artèna napa? Mangkana nèka dhâddhi conto, mon bâdâ mattowa bân manto ta' patè akor, ghânèka ta' osa mo'-èmo' sampèyan. Anapa? Lambâ' makè Rasulullah padâ andi' manto ta' patè èjâb kèya. Bârâmma? Abâ iyâ biyasa. Poko' jhâ' ros-terrosa kèya rowa. Sapa mantona Rasulullah? Sè ngabin pottrana Rasulullah, Siti Zainab, èngghi ka'dinto Abul As bin Rabi', pottrana Halah binti Khuwailid, tarètanna Siti Khadijah. Rasulullah nèka abhisanan panakanna Siti Khadijah bân Halah nèka satarètan. Halah andi' pottra Abul As bin Rabi'. Siti Khadijah ollèna bân Nabi Muhammad andi' pottra nyamana, berarti Zainab bân Abul As bin Rabi' sapopo. Mangkana orèng nagghuwân mon abhisanan satarètanan, ajiyâ ta' osa bingong, noro' Kanjeng Nabi. Endâ' iyâ. Kèng mantona Rasulullah bâdâ ta' èjâb kèya, tarètan. Buh, hampir 7 taon lamanya ta' akor nèka. Ya kan biyasa, manto-mattowa ta' patè akor, kan biyasa. Bâ iyâ, tapè tarètan, samet-cermetna manto ka mattowa. Mattowa nèka palèng pèlakka mahlok è dhunnya saamponna rèng towa. Bayangkan, ana' binè'en tarètan, mahlok kesayangan. Bâh, pas cobâ' sampèyan andi' pottra binè', Ka'. Pas èganggu bân orèng, mon ta' èpeddhâng sakènga kaulâ. Bâ, dâteng lancèng abhândhâ qabiltu nikahaha, èbâghi. Korang pèlak dâ' remma. Mangkana kaulâ mèkkèr, mon bâdâ manto pas jhânggâl ka rèng towa, salèpan dimma, to? Ya, parkara mattowana teppa' ka sè cerèmè, saporana, yu. Mon dinna' kan tadâ', yu. Bâ, pas polana mantona 3 bulân marè èpakabin, pas ta' kalowaran. Ghu-lagghu pèra' akobu, pas aghârsa ajâm sè anyama mattowana. Hu! Ma' ta' kalowar ajâm. His! Hu! Ma' ta' kalowar ajâm rèya ma' akobu è lemampèr. Nyongngo' sè mantona, "Enjâ' embu' rowa, jhâ' rèng tadâ' ajâm." Kalowar, pas ngoca' sè mantona, "La tèghâlna, Bu', jhâ' jâ-ojâ mon ajâm ghânèka, ghânèka ajâm mattowa taè ghânèka, èko." Atokar jhung lagghuwân. Dâr salamedhâ. La Halah binti Khuwailid nèka andi' pottra nyamana Abul As. Anèka tarètan hampir 7 taon. Bu, ma' bâdâ mattowa bân manto aperrang. Bâdâ tarètan. Aperrang, è paperrangan Badar, Rasulullah mimpin umat Islam. Sè anyama Abul As bin Rabi' nèka noro' orèng kafir, ta' endâ' èajhâk maso' Islam. Aperrang, ya, tang teng, cek, a, dâ' nèka. Ma' bâdâ manto, ya bâdâ. Akhèrra napa? 7 taon kemudian. Bahkan sè anè, è bâkto paperrangan Badar, Abul As bin Rabi' nèka kennèng pèghâ'. Aturan perrang, mon aperrang kennèng pèghâ', arowa èkalènthong, yu. Carana mon terro èocola, osa tebbus. Ta' la pas rèkong kèya ongghuna ka Kanjeng Nabi. Torè. Sè mèghâ' Kanjeng Nabi. Sè èpèghâ' mantona Kanjeng Nabi. Sè nebbhusa pottrana Kanjeng Nabi. Tebbhusan mènta ka pasèra? Ka Kanjeng Nabi. Ta' la pas enga' carètana rukun karya kalèbun tak-tok rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè akhèrra napa? Abul As bin Rabi' nèka èocol, akhèrra Rasulullah duka sampè' tarètan. Sampè' Rasulullah nèka dâlem riwayat adhâbu nga' nèka, jhâ' sakènga orèng eng panas bân rèng nagghuwân, na'. "Pèsa, Cong, tang ana' jârèya, Cong. Makè bâ'-jubâ', Cong. Bâdâ eppa'na jârèya, Cong." Kan biyasa mon rèng pegghel ka mantowan. Rasulullah nèka pegghel. Sampè' èpakon pèsa, Siti Zainab nèka pakon pèsa. "Ya, dhu bârâmma polè, yu, mon jhât ana' sakonyong-konyong koter." Siti Zainab ghi' cinta ka Abul As. Abul As padâ cinta kèya. Akhèrra napa? 7 taon kemudian è bâktona hijrah ka Madinah, nèka ta' noro'. Kèng bân arè bân malem, Abul As bin Rabi' èrayu bân Siti Zainab. "Torè naka, Mas. Masa' empèyan nèka pas jhânggâlâ ka mattowana? Jhâ' orèng nèka sè aberri' ana'na. Mon ta' kèng karna mattowana, empèyan nèka ta' ollè abâ'na nèka bulâ nèka. Maka dhika nèka kodhu jhâ' sampè' empèyan nèka jhânggâl ka mattowana. Èjhijhi'i bân malem, yu." Akhèrra bârâmma? Abul As akhèrra nyo'on sapora, pas baya'a wa aslama baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra Abul As bin Rabi' noro' hijrah kèya, pas abai'at maso' Islam, pas ta'at. Alhamdulillah. Nah, akhèrra bârâmma? Arè dhâddhi conto, manto, mattowa, èpar, sapopo, kabbhi mon parappa'na ta', iyâ la biyasa jiyâ. Masana Rasulullah bâdâ kèya nga' jiyâ. Artèna apa? Ta' arapa, kèng jhâ' ros-terrossaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ngartè, ngartè? Ghi' nga' nèka, tarètan. Lah, è dâlem hal ka'dinto, para rabu, maka abdhina matora can abâli polè dâ' sè ghellâ' è dhunnya nèka cobâna tatel harta, wanita, tahta. Waduh, bilâ orèng binè' nèka pon nyobâ, tarètan. Bahaya, bahaya. Orèng binè' nèka mon la kadhung, wo, terutama nèka mon pon urusan sè pèssèyan nèka. Anèka ngamok, Ka'. Ma' neng-enneng bân, yu. Apa ngrasa, yâ? Ma' onèng sampèyan kè, dhu, jhâ' kancana bâ'na bâdâ è bengko. Bâi, masa' kè mon anu, dhu, mon rajina kèya, masa', dhu, padâ bhâi. Kèng ta' ca'-caca'an can Darso. Allahumma sholli ala Muhammad. Maksodda bârâmma, Kang? Iyâ nga' jârèya la, Kang. Orèng binè' bilâ kadhung ngoca' korang pèssè, ngacèpèk. Iyâ dhudhu bârâmma polè. Jhâ' sampèyan nèka katon pon la tok-ngantok, lesso, andi' pèssè èpèno-pènèn, bâ, sè binè' ngamok. Tèkos cekcek bilis aghâlâjâr. Andi' pèssè tos 50, token listrik ta' majâr. Rèpot. Iyâ rowa, yu. Sè rammè neng è Facebook rowa, yu. Ngaghâ' mandiyâ. Apellowan ta' kessap. Ngaghâ' sogiyâ. Apa bubuwân ta' sèp-sap. Tao ka bubuwân bân, yu. Rèng aparlo. Resepsian. Yâ, akhèrra bârâmma? Aèngnga aghili dâri dâjâ, ojhânna toron ghu-lagghu. Atè bellis mangkat è jâ-kajâ, entar resepsian ngèbâ pèssè 2.000. Ter salamedhâ kabbhi. Para tan-tarètan sè bângèt abdhina amolja'aghi. Kol bârâmpa rèya la? Ogu. 10 jam la, yu. Oh, bahaya rèya, yu. 10 jam la, yu. Para tan-tarètan, aduh, terros apa enjâ'? Terros apa enjâ'? Iyâ, maju la. Matè la matè. Para tarètan, mangkana ghânèka. Sopajâ abâ' ka'dinto para rabu dhâddhi orèng sè soleh, runtutan parembhâghân molaè ghellâ' lakonè. Sè pa'-empa', sadari bahwa neng è dhunnya nèka bâdâ tatello' dhâddhi cobâ, sèttong harta, sè duwâ' wanita, tello' tahta. Tahta kowa napa? Èngghi ka'dinto kakoasaan. Kakoasaan nèka saporana bânnè ghun malolo dhâddhi kalèbun, dhâddhi bupati, dhâddhi pa' camat, dhâddhi gubernur, dhâddhi presiden. Bânnè. Kakoasaan nèka macem. Kowasa dhâddhi rèng towa, kowasa dhâddhi wa'-katowa'an, kowasa sebagai lakè, kowasa sebagai guru, kowasa sebagai tokoh masyarakat, kowasa sebagai kaè kakompoy. Nèka kakoasaan. La nèka kodhu angghuy pateppa'. Kaulâ ngoca' nga' nèka, mator kadhi ka'dinto, bânnè ghun khusus kakoasaan-kakoasaan pamarènta'an. È dhâlem odi' nèka kaulâ bân sampèyan èberri' kakoasaan. Kakoasaan sebagai eppa' ka ana', kakoasaan sebagai lakè ngator binè. Nèka gunakan, nèka bisa dhâddhi cobâ. Jhâ' sanang bennang. Ma'lè dhâddhi orèng saleh. Pon, di akhir sabellunna abdhina mengakhiri ponapa sè èpadâpa' abdhina, ada sebuah cerita. Sè cerita ka'dinto èghâdhângkè' kalabân sèttong kadhâddhiyân bahwa è dhâlem odi' abdhina sareng para ajunan harus menjadi orang-orang yang soleh. Jika kau tak mampu untuk menyayangi dan membahagiakan orang lain, minimal sampèyan jangan pernah menyakiti orèng laèn. Sampèyan nèka la ta' osa ro'-toro' rèng sabhârâng, Ka'. Carèta nèka segghut èlang-ulang. Bâdâ carèta, carèta nèka kennèng ghi'-ghighi'. Odi' nèka kodhu palastarè. Odi' nèka la pas jhâlânè, la ta' osa lè-tolèyan nga' napa, pon la jhâlânè. Sè penting kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' nyakè'è orèng laèn. Bârâmma carètana? Ada sebuah cerita, yuk kita dengarkan sebagaimana berikut ini. Ceng, ceng, ceng. Napa carètana? Nè, nga' nèka. Yo, lambâ', yo. Halo. Halo. Jhâ' tèdung sè talka. Tèdung. Kèdingngaghi. Lambâ' rèya, yu, bâdâ orèng andi' jhârân. Jhârânna ghântheng, yu. Berri' nyamana sè andi' jhârân jiyâ, berri' nyama Misto. Bâdâ nyama Misto dhiyâ? Tadâ'. Mohon maaf, kesamaan nama tidak disengaja. Lambâ' nèka bâdâ orèng nyamana Misto. Misto nèka andi' jhârân ghântheng, tarètan. Akhèrra ghânthengnga jhârân nèka èkèdhing bân rato. Nyoro orèng ngabâlâ jhâ' jhârânna èbelliyâ rato. Misto nèka napa ghi sosok figur manossa sè luar biasa, sè ta' patè bânnya' rèng sabhârângnga. Sabbhâr orèngnga. Ollè kabhâr jhâ' jhârânna Misto èbelliyâ bân rato. Misto nèka ghun ngoca' nga' nèka, "Dhu dâ' emma abâ' dina apa can engko'." Dâteng sè anyama utusanna rato, jhârânna Misto nèka tarètan èbelliyâ bân rato. Sanapa arghâna? Satriliun. Onèng ka satriliun sampèyan? Onèng. Sanapa satriliun nèka? Oh, bânnya', jân. Bârâmma bân, Kang? Satriliun nèka 1.000 milyar. Mon samilyar, 1.000 juta. Adhu, mon andi' pèssè satriliun bân, yu. Ta' osa alako jâ, yu, sapèttong toron. Ta' osa alako. Sapèttong toron rowa, koy-kompoyya bân, pas ngoca', "Sapèttong toron." Bâh, arè ma' ta' soghi. Bâh, jhâ' bâllung toron, na. Ta' mèlo maksodda. È bâktona ètabâr satriliun, apa can bân, yu? Misto rèya ta' ngoca' apa jâ'. La dina apa can engko'? Ta' èjhuwâl. Apa yang terjadi? Ollè samènggu, yu, jhârân sè ètabâr satriliun rèya, yu, èlang, yu, pas ta' ètemmo, yu. Tatangghâna ngoca' kabbhi, "Dulat! Jârèya mon rèng ta' endâ' kabâbâlâ'ân, ta' la èlang jhârânna, jâ. Jârèya orèng pengko jârèya. Jhâ' la èbâghi satriliun, jhâ' no la bânnya' dhunnyana." Mè' bâdâ Misto nèka sossa, mè' bâdâ Misto nèka rèkong, tadâ'. Napa jâwâbbhâ? La dina apa can engko'. Pon. Èlang sè jhârân. Sè nyama tatangghâ pondhung sabhârâng cacana. Ollè sabulân, yu, apa yang terjadi? Jhârân sè èlang rowa, yu, dâteng polè, yu, pas ngèbâ kanca lalèma', yu. Iyâ bârâmpa kabbhi? Nem-ennem, ngoca' sè tatangghâna, "Agghu, jur-pojhurrâ mèsto, yâ. Jhârân sè pangaro, jhârân sè pangaro." Can mèsto, mè' bâdâ apa bahagia? Jawabanna pagghun, dâ' remma? La dinna apa caneng? Pon. Ollè bârâmpa arè, yu? Ollè samènggu la dâri jârèya, yu. Jhârân sè lalèma' ngèbâ kanca, kancana sè ghântheng rèya, sè ngèbâ rèya. Andi' nem bighi' jhârân. Ollè samènggu jhârânna mèsto rèya apa can bân? Ètompa' bi' ana'na, yu. Ètompa'. Ghâllu ra. Monyèna? Sapa ngoca' monyèna jhârân? Conto monyèna jhârân. Ètompa'. Akhirnya apa? Ètompa', ètompa', yu, akhirnya pas labu, yu. Labu, potong, ngoca' sè tatangghâna. Jârèya la, dulat, ajârèya, jhârân callat, jhârân bâlât, jhârân nolaè, ajârèya la, ana'na potong. Apa jawabbhâ mèsto? La dinna apa caneng? Ollè 3 bulân, yu, ana'na la potong, jhârân lalèma' ennem kakabbhi, pas bâdâ siaran, yu, dâri rato, yu. Ollè 3 bulân dâri jiyâ, apa siaran dâri rato? Sadhâjâ pemuda sè omor 15 taon ka attas kodhu noro' aperrang satèya karajâân èserrang bi' moso, maka setiap pemuda kodhu berangkat untuk berperang. La mangkat kabbhi, yu, kecuali ana'na, arapa? Potong. Ngoca' sè tatangghâna. La mangkat ana'na, yu, ana'na tatangghâna kabbhi seppè, yu, jhâ' la mangkat aperrang. Ollè satengnga bulân, yu, rammè rèng aberru', yu. Nangès tatangghâna mèsto. Tang ana' matè, To. Apojhurân bâ'na, To. Tang ana' matè aperrang, To. Mon ana'na bâ'na makè potong kennèng ngabâs, To. Tang ana' mè' pas bâdâ sossana mèsto ngoca', "La dinna apa caneng?" Itulah gambaran cerita kehidupan. Orèng nèka ngalemma, ngoca'anna, manglowa, nyorowa, ta' osa ngontal oskadon. Mangkana è dâlem odi' nèka pamarè sampèyan. Ta' osa, maka bulan Rajab, Isra Mi'raj ini adalah upaya bagaimana kita ka'dinto menjadi orang yang saleh, menjadi orang sè teppa'. Moga-moga paraddhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, jhâ' ambuwâ. Jejak langkahku kutinggalkan di sini, namun senyum rindu dan cintamu akan kubawa pergi. Iya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terros, jhâ' ambuwâ engko'. Manabi bâdâ tellor bhentes, ta' langkong dhuli kella'aghi. Ator sola tèngka sè ta' pantes, nyo'ona sapora'aghi. Afwan wa syukran, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.